Assalamu alaikum. Hürmet tuznağaç büyüğümüz körermenderi, halıdarınız qalay? Densaulıktarınız qalay? Mineki biz bugün 2-nji gün boldı mına. Şlausındar tirdi juwap, işip atırmız. 33 taldan. Keşe 10-nji aqpan, birincisini işkemiz. Bugün 11-nji aqpan, ikincisini işin dep turq. Негиз Өзбекстанда Рустам Ака деген Рустам банк деп YouTube-ка терсеңиздер чыгат. Рустам Ака деген кисиден үйрөндүк. Усун тириди иш деген негиз. Күнүнө 33 талдан таңертең кешке түстө жанында иш убакыт ишиң 10 күн. Сөнгүн 10 күн дем аласың деген. 10 күндөн кийин маңыз ванда бир аз бетиң бери карайт деген неше түрлү ооруларга ийим. 40 дертке ийим деди го. Сонун энди биз бирден саз şu vakit iş almaya çalışıyoruz. Tangerten gana şişirmiş. Akırın akın tangerten keş keş sik badi böyle uzunmuş. Sönüğün canında tangerten tüstü keş keş sik badi. Allah Allah'sa koruyormuş kışkın yürüyün günün. Bulay. Caman imiş şekilde keş keş şikemiz. Basında kışkın şişin cıbırlatıp. Kiyin bir kârindi niye bulut bir. Enerji payda bulut. Жақсы болай, шаршамайсың, сөйлеуден шаршамайсың. Жақсы сияқты, біз енді көп ішкен жоқпыз, кеше бір ақ рет іштік. Бүгін бірінші рет, екінші рет, кеше бірінші рет, бүгін екінші күн. Ақпан 10 күні бастадық, ақпан 20-сына дейін ішеміз ғой, Алла қаласа. Қолдан келгенше сол үш рет ішсек жақсы болар еді деп отырмыз. Бірақ енді қазірше үйреніп алғанша бір уақыт, екі уақыт ішіп, кейін үш уақыт ішіп, ауырғанша ауырмаған жолымыз дейді ғой қазақ. Неше түрлі химия дәрілерді мысалы шебереміз іштесе ол неден жасалып жатқанын да білмейміз. Мінекей тірідей осылай дәрі ретінде емдік ретінде шылаусын ішіп жатырмыз. Ал бисмилла бізге ем болсын. Дұғада болыңыздар, ем шипасы тие берсін. Ішіп алайық. Bismillah deyip biz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah olsun. Kureyim şifan bergis. Oo Allah'a şükür müne. Maneki. Allah iyiyim şifasın. Берсін, аурудың орны қалмайтындай жазылып кетсін. Оған құш құдіреті көп қой. Видеомыз ұнаса каналымызға тіркеліп, осы емдік шараларды қалай қолданатындарыңызды біліп отырсаңыздар болады. Ол үшін жанынан шыққан қоңырау шалын басып қойсаңыздар, келесі видеоларымызды көріп отырасыздар.